Selamu aleykum şima rê. Înşallah şima waş, rehma Homay şima ser o bêro. Ez ewta yew estanik vana, bi zazakî vana. Ay goşdaro, înşallah derî fayde bena. Hela hela mêrdimê ciwanî rê. Keynekan û xortanî. Vanî cayê bi, cayê çinê bi. Vanî yew zeman vanî yew axa bi, zaf zengîn bi. Vano yew lacê jê bi. Vano ay lacê jê, vano nêzewcîya, nêzewcîyanî. Vano yew qebul nêkerdî. Vano pî jê zor da bide. Va lacê mi ti gere bo bizewcî, bo an malê ma û ma axayî, şar zorê ma bino, gedê ma çinî. Bizewcî wa tay ma zî tornanê xo veynî, belkî tay Allahu Teala tay ewladanê salihan bidi ma. Laj vano baba, vano de ti şo biwaz, vano ti kam biwaz ez qayîl a. Laj pî dişmîş beno, vano şîre keyna miftî biwaza. Qeza do. Yanî dewa qezay verda. Neyse, baba şono, axa şono dano berê miftî ro, vano, miftî vano berî, bêrê. Ey axa xwazgina top keno, mêrdima top keno û şono şande vano, bi emrê Allahî, bi qewlê pêxemberî vano ez ameya keyna to bi cenîtê lacê xo rê, filan lacê xo rê wazena. Ey miftî zî vano, vano uygun o, vano ma zî semedê mêrdimê şima, şima baş, zengînî, lacê to axa û bîlgîlî û wende û vano ez ê ra rindêr kamî veyna. Neyse, wêra şîranê xo wenî, nîşane pak kenî, veyndê dewcan dano, axa û heywanan sera birnenî, goşt wenî. Ey yew nîşane danî dawul û zirna ro danî piro. Neyse, ay şand hînî gure qedêno, serê sibay lacê axay hewnêno ke keynek hanîka wêre ra vecay şona manê bostanî. Eno şono vernî vano, keynê vano, nîşanê ma senî wa şi? Vano to qebul ke, to qebul nêke, vano senî wa vêrd? Keynek vana zaf weş bi, vana andik weş bi, vana mi emrê xo çîyo ana weş nêdî. Ey la vano madem kî weş vêrd û vano ma siba zewcênî, veyvê ma ronêno, aşm di aşm ra pey, ey de vano bê naşt ez to tikî miçî ka. Keynek vana tamam. Keynek şona ver, lacek keynek miçî keno û lacek tapa adêno şono ke vano ina eka ra vano verda ez ya miçî ka, vano kam çi zano heta eka se kerdo. Lacek şono ke vano bawo, vano ha, vano ez a keynek nêgêna. Lacê mi keyna miftî ya, ma an mesref ke, ma an şîrane girot, ma an perê da, ma be, ti qey qebul nêkê? Çarneno nêşe vano kesîn, kesîn, vano ez a keynek nêgêna. Ey vano lacê mi ti nêgênî, zorakî îş nêbeno. Ey axa şono çî peranê xo gêno nîşane, çî maneno miftî rê helal keno, o yeno. Mêr axa dişmîş beno vano ez se ka, vano namê lacê jê zî Emer o. Namê lacê axayî. Ondan sonra vano Emerên, vano lacên, vano ez şona keyna malay wazena. Vano bawo şo biwaz. Eno gilana şono malay ra vano, vano bi emrê Allahî, bi qewlê pêxemberî ez ameya keyna to filan kes lacê xo Emerî rê biwaza. Vano şima vanî se? Eno vano hay hay, çiman ser, ser çiman ti amey. Neyse, rojo ênew zî danî piro, axa eşya gêno, gîna dewcan pêro veyndanî, heywanan sera birnenî, şonê nîşane kenî. La wela dewicî vanî werre kenê, vano lacê axay, vano eno di aşmî, vano di ray, vano heywanan sera birneno, ma mirdî wenî. Vano werre kena tim ana bikerdê. Neyse, nîşanê jê qedêno, agêren yenî keye, serê sibay lacek Emer hewnêno ke keynek hanîka keye ra vecîyay şona înî ser. Eno şono vernî vano, vano nihay ma senî wa vêrd, nîşanê ma. Keynek vana wellahî vana mi emrê xo de vana mi di hewnê şewan çîyok nêdî vana ay wa bi. Vano qet mi texmîn nêkerî, vano zaf weş i. Ey la vano madem kî zaf weş i, vano ma di aşmîna pey veyvê ma ronêno, ma zewcênî. Vano hêçî, la vano bê naşt ez tikî to miçî ka. Wa tikî boya to bêro mi. Keynek şona ver lacek ya miçî keno. Vano werê, vano kesînlikle nêbin. Vano to êro mi to verda ez to miçî ka. Vano siba to kam û kam to eceb miçî nêkerdo. To hele se nêkerdo. Şono keye vano baba, vano ha, vano ez kesinlikle a keynek nêgêna. Hay eman, hay hewar, lacê ma and zirar ke, a ray şiya, ina ray şiya, and zirarê ma bi, şar henekê ma keno, sobîna ma axay, çewre axay, henekê ma kenî. Vano kesîn ez nêgêna. Durum ana wa, ana wa, ana wa ez nêgêna. Ey vano lacê mi, ez ewra pey ez nêşona to rê xwazgûnî. Tu xwu rê kamî gênî bigî, ti vaj ez şona wazena. Nek ez nêşona. Ey lacek manê dew ra gêreno, dişmîş beno, manê qezay ra gêreno, dişmîş beno, hewnêno serê sibay keyna gawanî keye ra vecîya yew çuwa dest a, heywanan gêna teber kena, bena çirênena. Hewnêno keyna ja, fizîkê ja, bi terbîyê ja, bi însantê ja, bi girotişê ja kueno hiştê jê. Şono vano baba, vano ha, vano mi rê şo keyna gawanî biwaz. Lacê mi, ez senî wa şona to rê keyna gawanî wazena, ma çî, gawan çî yo, ma axayî, gawan ma rê nêbeno, şar henekê ma keno. Vano kesinlikle, vano ti şonî wazenî şo biwaz, ti nêwazenî ez başqa yewî nêgêna. Axa mecbur ben, şono dano berê axay ro gila, eyna vano, vano bi emrê Allahî qewlê, emrê Allahî qewlê pêxemberî ma amey keyna to filan kes, ma bi lacê xo Emerî wazenî, ti vanî se? O vano axay mi, vano bonî mi ra bonî. Vano evet şima hamey, ez nêvana vê, vano ez û şima enkifê wina nî, boz ewta gawanê kena, şima zengînî, malê şima zaf o, ma macirî, sewna cana hamey, ma û şima henkifê yewna nî. Çarneno nêçarneno, axa vano ney, vano wa lacê mi vato e ben. Şîrane wenî, o danî dawul o, zirna ro, dewicî reqsênî, goş za beno, her kes wenî, kêfê dewican yeno, vano eno lacê axayî, keşke dewicî pêro awa jê bînê. Ena ra hîrina goş dano ma. Ey nimacî, lacê axay Emer vecîno teber, hewnêno vano eger keyna gawanî çuwa xo dest kewta, heywan giroto bena çirênena. Eno şono vernî, vano to se bi, vano veyvê ma se bi? Ya vano veyvê ma, vano veyvê ma baş bi, vano Allah, Allah vano mersela, Allah mela bereketê xo deko malê pî to. Vano ay zad, ay heywan, ay sera birnayîş, vano her kes nişno biko. Vano Allah mela bereketê xo deko, Allah ê ra razî bo. Vano zaf baş bi, vano begem ke. Ey vano tamam, vano to begem ke, de vano, nasıl olsa vano ma zewcînî, vano bê ez to tikî miçik a. Keynek vana bonî mi ra bonî. Vana şerefsizîye gerek çin o vana. To no cesaret kamî ra girot vano ti? Siktir bi vano şo vano. Vano ma hema veyvê xo nêronawo, ma nîkahê xo nêbirnawo, ma nêza se nêkerdo, ma nêza se nêkerdo. Ti çi benî ti yenî ez keyneka bankila ya, ti mi ra vanî ez to miçik a. Hadê tamam, to ez miçî kerda, siba no gurê ma herme, gurê ma nêbi kose bo, ti go şêrî vajin filan kes miçî kerdo. Kesinlikle ke vano bonî, ti xo rezîl mek, ti ezîzî xo rezîl mek, vano rayirê xo şo. Lacek yeno ke vano baba, vano ena keynek mi rê bena. Vana ena keynek mi rê bena. Tamam, tamam. Ey keynek vana eno kamî ra eno cesaret giroto, eno terbiyesiz çi bi kame mi ra ana va. Keynek persa jê kena vana ena lacek çi îş keno? Eno lacek se keno? Persena şar kamî ra persena, vano wela lacê yew axay yo, tu îş, tu şuxul nêkeno. Vano eno sade weno, gêreno, pî jê bide hewnêno. Ana wa vano, ana wa. Keynek wesêna ser vana bonî mi ra bonî vana. Vana eger ti niganê xo ser o nêvindî, ez to nêgêna. Ti yew dikan nêakî, ti nêbî wayîrê meslekî, ti nêbî senatkar, ez to nêgêna. Ti gerek şêrî bixeftî, ti nonê xo berî keye, ez to gêna. Heta key ti nonê pîyê xo borî? Hadê ez siba hameya, ya yew gure to serî ser bi, ne meslekê to yo, ne îşê to yo, ne gurê to yo, pekî gedê ma ko se bî? Kesinlikle vana to nêgêna. Şo vana îşê xo bik, îşê xo qurmîş bik, meslekê xo bonder, bê ez ma veyvê xo ronanê. Nek veyve nêronana. Eno dişmîş beno ha ha. Şono vano baba, vano ha. Ey o keynek ra zaf hes keno, mecbur. Şono vano baba, vano mi rê dikanê ak. Laj vaj, lajê malê ma zaf o, çî ma zaf o, ma rê sanatkar nêbeno, ma rê enî çi gure ti vanî? Vano baba kesinlikle vano ez xeftêna. Pî jê dano vano ey pekî lajê mi, vano meslekê to çin, çi îş kenî? Baba vano ez mi yew roj dû şarî kulav viraşt. Vano ez kulavan virazena. Lajê mi vano ma rê yaqişmîş nêbeno, bo ma, malê ma zaf o, şar pêro zikatê ma, fitranê ma rê weye beno, sedeqanê ma rê, ti şonî şarî rê kulav virazenî. Baba vano ez şon kulav virazena, to rê çi lazim o? Vano ez xo ninganê xo ser o vindena, ez rizqê xo ez qezanmîş kena. Dano piro, şono niha. Pî jê derî dikan virazeno, lacek derî makîna ano, perrê zafî peşm dekeno zerre, la dekeno, makîna dekeno, eno gêno dano piro virazeno, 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 kulavan zaf weş virazeno. Kilavan andik weş kulavan virazeno, neqş dano piro, motîf dano piro, tirkî vanê. Hinêk weş virazeno, kulavê jê artık beno marqa, veng dano. Veng dano, sewbîna kulavcî zî ay qeza de estî, ay kulavcî behcênî. La vanê hela bonê da vizê perê ame û vano bütün nê tîcaretî ma dest ra girot û ma dest çî nêmend. Vanê ma sekî cê, vanê ma yew gure ê serî ser berî. Ma sekî înî xwu danê bende, rocê eno cêro yeno şono qayme, ay kulavcî veydanî vanê cîran, cîran vanê, ey vano hela bê ewta, ewta. Şono vano xeyr o, vano ya hela bê to dikan akerdo, ma zî xeyrê to ra kulavan roşenî. Vano niha bereketê to zî hamo ma, semedê to şar yeno, ma zî xwu rê kulavan roşenî. Hela vano bê çaya ma bor. Lacek enî şono bin di zendîyan û enî gênî yew sandalî ana yew karton ser nanî, vano şo wêra roş ma to rê çay anî. Lacek enî şono wêra ser roşo bin di zendîyan û cor di gorim kono war. Kono war, lacek war di maneno, xeber şona axa rê vana lacê jê vinî bîyo. Lacê jê eno 10 rojî nêşo. Axa şono xeber dano hukmatî, gêrenî, nêgêrenî lacî nêveynenî. Ay kulavcî zî her ro derî non dekenî, yew kendîle bestenî war non danî bide. Vanî wa nêvejî teber, wa nêvirazo, ma ey her ro ewta qayte kenî. Ey rocê, di rocê, 10 rocê, şeş aşmê wêra qayte kenî. Eno vano war di veyndano, vano la, vano zanî, vano ez eno şeş aşmê şima ewta mi qalî kenî, vano qene tay peşmî, tay çîmî berşawê war, ez ê xwu rê war di kulavan viraza, wa nonê şima ez newra, hê şima se ez heqê nonê xwu veja. Wa pey zemanê mi vîçêro. Enî derî genî kulav, la, tay makîna erşawenî war, eno zî war di kulavan virazeno. Eno war di kulavan virazeno, ey kulavan virazeno, vano bancê der. Kulavo erşawenî der, kulavê jê zaf weş roşenî. Hem zî pere kenî. En son yew kulav virazeno, ser o neqş keno. Ay neqşî zî ser o yazî keno. A yazî her kes nêzano biwano. Na, neqşê xwu de nuşto, ez lacê filan kesî ya, ez filan ca ra ya, ez filan tarîh ra, ez heta filan ca, ez anke filan zendîyan da. Ê enî wexto ay kulavî danî der, enî ay kulavî ra ewnî vanê qay neqş o, yazî, a yazî nêzanî, yazîya rewêna, yazî nêzanî. Ancax yew mêrdimo zaf bilgilî, kulturlî bo a yazî bizan, biwano. Ê enî gênî vanî ma enî kulavî biroşî, zaf fêd tede yena. Vanî ma enî kulav wa, ma tirkî tira vanî örnek. Vanî ma örnek olarak wa ewta bo, şar wa bêro bide bewnî û ma pey biroşî. Kulavî gênî wêra di ronanî. Wêra di ronanî, ey gelan kam yeno ay kulavî bazar keno, vanî ma nêrodanî. Ey yew mêrdimo bilgilî wêra ro vêreno, ay kulavî ra hewnêno, ay motîfanê jê ra, ay neqşê jê ra hewnêno. Eger yazî di nuşto ez lacê filan kesî ya, ez filan zendîyan da, ez 20 metre binê erdî da, filan tarîh ra ez wêra da. Xeber bidê pî mi wa, wa mi vecî. Ey pî zî xeber daya însanan, vato kam lacê mi xebera jê veyno, bero xeber bido mi lacê mi veyno, ez 20 heb altun dana bide. Ê eno vaz, ay ki yazî wenda bilgilî yo. Wazdeno şono axay ra vano, bonî mi ra bonî, lacê to anîko filan ca, filan kesî de kerdo wêra, to 20 heb altun da, 20 heb altun da mi heta nêdî ez can to nênawno. 20 heb altun dano bide, şonêk lacek anîko wêra. Lacekê hukmatî beno tewşeno, ay kîn vist wêra beno dekeno hefs. Lacekê Emerî gêno ano keye. Axa Emerî ano keye. Ondan sonra veyve dano piro, yew hefte veyve, dawul dano piro, Veyvê jê ronano. Veyvê jê ronano, Emerî ra kuenî hîrê hebî lajî. Hîrê hebî lajî kuenî, wexto kuenî di a cenêk zî gedanê xo ewnêna, gedanê xo gêna zerrê keyî di, cenêk nêşona teber. Gedanê xo bonderê sîleh kena zerrê keyî. Gedanê xo defter qelem gêna, gedanê xo bonderê tarîxî kena, gedanê xo bonderê yazî kena, gedanê xo rî merselanê verên vana, gedanê xo ra vana bo kî ana wa ustor wenîşenî, bo kî ana wa şonî, kî tiving ana wa qulamîş kenî, kî ondan sonra şand zî beno, gedanê xo rî merselanê verê vana û yazîyan kena, gedanê xo bonder kena. Yew hewzî kîyê xo di virayîşta, gedanê xo bonderê zî esnaw zî kena. Vana wa gedê mi heme çî bonder bî. Rocê axa şon tornanê xo ra hewnêno, maşallah, hewnêno gedê ana wa ki yetiştirmiş kerdî, gedê yew hewa yetişmiş kerdî, bonder kerdî. Ecêba vano, yaw ena cenêk vano çi ya, çin ya? Perseno, perseno, vane aya cenêk vane eslê bi xo de vanî soylî, eslî vanî. Filan ca de vanî gurê înserî ser de hamey şarê talanê jîn be, vano macir bî hamey ewta. Vano eslê xo bi soylî, vanî eslê jîn esto. Axa vano tamam wella. Vano enî gurê tam bî. Axa nizêka 60 ser emrê jê û ê û şarî çand pêro da û birezayê jê estî, daîma şarî erdê jîn tira giroto. Daîma şarî erdê jîn tira giroto. Ey axa hêdî îlallah kerdo, daîma erd vindîyo. Enî heme hîrê tornê jê vêka jê zerrê keyî de în bonderê sîleh kena, bonderê yazî kena, bonderê ustor weniştişê kena, bonderê darana şimşêran virazena, xencaran virazena, gedan ver pê dana pey bonder kena. Enî gedê xişn benî, enî gedê îdî benî 20, 25 sere, her kes kueno vernîya eskerî axay. Enî ay bawkalê jîn malo ku vinî kerdo, bi tunê malî gêrî gênî. Bi tun malî gêrî gênî, bawkal vano, ya Rebbî, çok şikir. Vano eno to kure erdi daw mi? Ez layîqê enîna nêbîya, to kure eno lutuf daw mi? Dêmekî ki gelê embazan, bownî mi ra bownî. Kê gerek şereflî bî. Bo a keyna gawanî şereflî bî. Bo ay lacek şi va ez to miçî ka, va siktir bi şo. Va ti çi benî, va ti miçî kenî. Va vindi hetanê nîkehê ma bibo. Hetanê ki marê ma bibo. Namûs ana ercan nîyo, şeref ana ercan nîyo. Yanî kê gerek dişmişê şerefê xo bî, kê derî dişmişê maya xo bî, pî xo bî, şerefê birayê xo bî, şerefê namûsê xo bî, qîmet biderdî. Wexto ti şeref nêdî namûsê xo, qîmet nêdî namûsê xo, siba mesela ti nîşan kerdî, hadê siba lacekî ti nêgurita se beno? Kanê namûsê to, kanê şerefê to? Ay lacek şono heme ca di vano. Ha, dêmekî kê gerek ena hem cenîyanî hem carmêdanî. Gerek enî şerefê xo bipawî. Heta gama peyên, heta nîkehê jî nêbirno, gerek yew rey nêşêrî embazê, gerek yew în miçî nêko, gerek yew rey nêgêrî. Wexto ki ti în rey gêraya, ti firena, ti kuena er. Ti peynîn manena, ti rezîl bena. Ha, semedê aye way maya mi rehmetî vatê, vatê manga veyn golik bigî. Înan bikin bo înan biki, ki yewî nişnî degiş bikî. Maya cenî çi bû, keyna zî aya. Maya cenî çi bû, keyna zî aya. Ti nişnî ya degiş bî. Ma û pî esil çi bi, keynek îna rindêr nêbena. Mevaje ez keynek degiş kena. Ti keynek nişî degiş kî. Kesinlikle ti nikişî degiş kî. Bonî hem eno kitabê tirkî zî vano, kitabê dînî zî vano. Vano gede 75% may şono. Ancax 25% ya pî şono ya nêşono. Nêşono. Pî çî nêşono. Daîma her kes may şono. May eslîya se, may aqilîya se, may şereflîya se, may namûsê xo qurmîş kena, cenî zî eyn ay wa. Maya mina rehmetî vatê, dê bibîn dotê wirîn. Wexto ti manga nêvên ti golik berî, ay manga se bena? Ay golik se beno? Ay golik erdo maneno. Ha, semedê ke may veynê, pî veynê, eslî veynê. Wexto ke ay nêbi se, hera şêrê, xwu perîşan mekênê. Bax, zewac îşo zor o. Kê dekewt kê perîşan benî. Kê şerefê xwu nê verên nişnî berî. Herî ra vano, yew merdim herî ra vano kî, vano hero, vano ti şamlî, ti çand xişnî, o vano ino gedê to ana wirdêkî. Eno çi neslo to ra kewt? Her vano, vano ez seka. Vano ay kî dîyo wa Allah için vaco. Ey ez seka, vano maya xwu şî, ez seka. Semedê ay way, yanî, kesinlikle, kesinlikle şima cenî nişnî degiş bikî, cenî tu kesî degiş nêkerda, ti zî nişnî degiş kî. Cenî ne Nemrûtî şînaw degiş ku, ne Fîrewnî şînaw degiş ku, ne Hamanî şînaw degiş ku, ne Lenî şînaw degiş ku, ne Sîtalî şînaw degiş ku, hîç kîmse yew nişnaw cenî degiş ku. Sallallahu aleyhi ve sellem ê bira nişen cenîyanê xwu rê baş biku, cenîyanê cenî yaramazî. Hezretî Ebu Bekirî nişnaw cenîya xwu rê baş biku. Hezretî Umerî nişnaw cenîya xwu rê baş biku. Yanî ti nişnî baş bikî. Verê xwu rê dîqet bikî, yew cenîya baş veya yew mêrdimo baş xwu rê seçmiş bike, qebul bike. Wexto ke ti enîna nêkî, ti dekuyî se ti perîşan benî. Hadê Allah şima hemîna razî bo, ez her kesî teşekur kena. Ay ke ez goşdarita, ay ke ez qebul kerda. Allah şima hemîna razî bo. Allah şima ra razî bo. Hadê xatir bi şima.